Үтүө күнүнэн. Ааспыкка барыы-кэлии хаҕаланна диэн эппитим. Трамп тэҥсигэ Уитков Москубаҕа кэлиэхтээх. Бэҕэһээ Флоридаҕа буолбут мунньахха Уитков госсекретарь Рубио уонна Трамп күтүөтэ Кушнер Украина делегациятын кытта көрүстүлэр. Бука сир-уот боппуруоһун уонна онно хостороонньолооннор Украина куттала суох буолуутун кэпсэппит буолуохтаахтар. Рубия эппитин ыллахха, билиҥҥитэ туох даҕаны биллибэт да иһиллибэт да. Ол да буоллар, геополитическай саахымат баартыйата түмүктэниэхчэ буолла, муннукка хаайтарбыт, хоруол буолбут суут диэххэ Зеленскэй сүрүн фигуратыттан матта, ферзатын толук уурда. Хоруупсуйаҕа күтүрэммит президент офиһын халайааччыта бу Зеленскэй охсор илиитэ туллар тутааҕа Ермак диэн киһи астаапкаҕа барда. Бу киһи сиэрэй кардинал, омук хаһыаттара дэлэҕэ даҕаны кинини Украина иккис салайааччы диэн мээнэҕэ эппэтэхтэрэ буолуохтаах. Аҕыйах хонуктааҕыта Ермакпыт Атлантик диэн сурунаалга Зеленскэй баарын тухары сирбитин туран биэрбэппит диэн айахтаппыта. Инньэ диэбитин торҕооно халгыҥҥа хүтэ да илигинэ дьиэтигэр улахан дьэгдьиир буолла бу Набу уонна Сап диэн ити хорон сиэччилэри акыйаан уҥуоргулар ыйыыларынан бука биир-биир хаһаахтан хостотолуур кэмэ кэллэ. Инньэ гынан Зеленскэй балаһыанньата ыараата, хаахымат тиэрминэттэххинэ суксван дииллэр, ол аата хайа да диэки халбарыйыыта барыта хотторууга тэҥнээх буолар. Сөбүлэһиини утаран аччыгырдаҕына Трамп киҥэ-нара холлор уонна байыаннай көмөтүн аҕыйатар. Бэйэтин түүлээх уллуҥах диэннэр эмиэ түҥнэриэхтэрин да сөп. Аны сөбүлэһиини ылыннаҕына ииппит-аһаппыт националистара туох гынаары эһиллэстибит диэннэр атаҕыттан таҥнары таһааран соһон таһаарыахтарын сөп. Билэрги курдук Путин этиитэ кытаанах, болдьоҕо ааспыт Зеленскэйи кытта биһиги киһибит илии тутуһар санаата суох. Биһиги сөбүлэһиини бу атын дойдулар Америка холобура эбэтэр Европа билинэллэрин туруорсабыт. Манна диэн эттэххэ, эни утарааччы дьон анараа хара баһаам, Европа кыаттарыан баҕарбат диэн эппиппит. Виктор Орбан бу сэриигэ кыайтарбыппытын уонна салгыы сэриилэспэппит диэн билиннэхпитинэ, улахан сир хамсааһыныгар тэҥнээх бу Европа политикатыгар сүҥкэн уларыйыылары буолуохтарын сөп диэн эппитэ. Ол ону ол иһин ити билиммэттэр. Эстонияттан төрүллээх, төрүттээх Каллас бу Арассыыйа армиятын аччатыахтаах, оччоҕуна эрэ ээлэһэбит эҥин диэн халымаарга тыллаһар. Бу төбөлөрүгэр мас киирбит салайааччылар хииргэ баар балаһыанньаны олох өйдөөбөттөр, өйдүөхтэрин да баҕарбаттар. Онтон Украинабыт соруйан провокация оҥортуур, аан дойдуга барытыгар уот анньаһатыыр. Бу Турция уонна Сенегал кытылларыгар танкердары ытыалаата, аны Казахстантан кэлэр ньиэп турбатын ытта, эмиэ акаары быһыы дии саныыбын, террористыы режими кытта ким айаҕатан кэпсэтиэй, ким кинилэри өйүөҕэй? Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.